Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv mae. Tiqjeq-anr-iq khanqtaqlanr, nawmaf yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar ngae maqaer, aqcawq-euq gharduq shar-eu maqaer, nawmaf sharmawf-eu lof-aer shar-awq. Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu laer aer-eu garkawv narhaq-eu dawq tiq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-eu laer aqjeq-a. Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu aqmyan shar-eu tsaqta. Smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-eu aqgeu gar shar-eu tsaqta. Oeq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu aqmyan keuvni shar-eu tsaqta. Ngaq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae guiqlanq shar-eu lof-aer maqya-eu ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu ngaq jeq tiqjeq sar-iq tiqjeq Jarlif lafkhoer boftaq-awr, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Tiq, yawbae jeq-aq, guiqlanq shar-eu laer aqjeq-a laer narhaq-euq mae. Guiqlanq shar-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu gar aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu aqmyan shar-eu tsaqta. Aqmyan shar-eu tsaqta laer aer nar, aqdui Kalizaq deuq-aq, yawqjawr navluf aryamq arlawr maqbaw-aer, aqmyanluf khawf yawqha kharshar mawf-eu lof-aer sharnya mae. Miqyaer-anr noeqtsov taq-awr, aqmyanluf aryamq maqcaer ni yashar mae. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer guiqlanq shar-eu aryamq tsaqtsov taq-awr shar-eu tsaq mae. Yeqsur-aq, uqshawq yawnaf-aer tur-awr dov-ir-awr nae, tsofngaer ni ghae-eu bawrtsanq-anr ir-awr, khoergar guiqlanq shar-ir-eu mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 35, yawhuiq 1 yawnyir 35-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu aqgeu gar shar-eu tsaq-eu nga. Tiq, yawqjawr navluf yawqgar navluf guiqlanq sharnya mae. Nyiq, ciqcur savni ghae gar yawqha taef-aer khawf jawr-awr shar-awq, sharnya mae. Smr, nymr-anr khawf, uqduq tanqnymr-anr khawf uiqler-awr nae khawf shar-awq. Aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-eu jeq-anr, tsawrhaq tiqpav na deuq byaer-eu lof-aer maqbyaer ni mr davlef kar-eu. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae pae lar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq yawkhav-aer biftaer taeq-awq. Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 25, yawhuiq 11 yawnyir 25 lafkhoer Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Mq khawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda-or, ngar nawq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq hawr-eu, noeqdanr doe-eu tsawrhaq-anr nae garkawv heudeuq yaftaq-awr, yaqnanq deuq-anr panmaeq naeq-eu mae. Aqda-or, heu-aq, nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer aer-eu mae. Khoermirnae, heulof-aer pyeuflar-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf bartirsaq khageuf luf ngae, Yeqsur khawf khageuf-awr guiqlanq shar ngae, mq panlar-euq mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 41 hawr-eu 42, yawhuiq 11 yawnyir 41 hawr-eu 42 lafkhoer hawsher. Yeqsur Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, heulof-aer pyeuflar-eu mae. Shir-awr lmqbymr-anr bafpanq taq-euq Laqzaqlur laer kur-eu ghaq-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur mq paw ghawrleur-awr nae heulof-aer aer-eu mae. Aqda-or, nawr ngaq-euq shardawq-anr narhaq-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq ma. Nawr ngaq-euq shardawq-anr aqmyanluf narhaq naeqlaf mae laer ngar siqnya ma. Aerkhawf, nawqnae ngaq-anr khaerghae lef-eu nga laer heugar yawfluf-eu tsawrhaq deuq janlarni, ngar aqyawfmaf-euq gharduq heulof-aer aer-eu ma laer aer-awr, aqyawf khoerlof-aer aerghaq nar, tersar yawkhav-aer Laqzaqlur-or, dovle-awq laer gur ngae, shir-awr bafpanq taq-euq Laqzaqlur lmqbymr-anr nae dovle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu aqmyan keuvni shar-eu tsaqta. Yawqha taef-aer jawr-awr sharngae-aq, ngaeq-aer myanr nar, ngaeq-aer muiq mae. Aerkhawf, bafmaf-euq ghanrcae jawr-awr sharngae-aq, yawluiv luiv laer yawduq baw-awr shar-eu muiqdzaeq mae. Aermawf-eu-aq, aryamq ardzaeq-aer maqyur dzeur ni tsaqtsaq ni ymq nar muiq taef-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 7, 23, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 7, 23 lafkhoer hawsher. Nawmaf guiqlanq shar ngae, lawrkiqzaq lof-aer gardanr maqtsoeq-eu dawq ngaeqpov ngaeqlav taqlar. Aqyawfmaf ghawqmyani tor-eu baqdanae Miqyaer-anr gaqler taef-a laer noeq-eu mae. Nawmaf aqyawfmaf lof-aer taqjanr. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf mawf-eu jeq nawmaf maqshar minav-aer siqnya jir mae. Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq hawr-eu yanrmaeq-eu deuq-anr aernaeq-eu, yawmuiq janrgeuf-eu yanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saefle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf miqcoeq miqma-euq nymr-anr khaeqdzaq khavdzaq-eu mae. Dirdaq-aer guiqlanq ghawqmyanrni shar-eu mae. Khoermirnae, aqcawq navmaqtser darnaeq-eu gar yadaq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae guiqlanq shar-eu lof-aer maqya ta. Shar-eu lof-aer aqjeq mirnae maqya-eu nga laer aernar, tiq tiqjeq-aq, shar-eu khawf sharlaeq-eu mirnae mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 3, yawhuiq 4 yawnyir 3 lafkhoer hawsher. Nawmaf shar-eu khawf maqya-eu-aq, nuima taq-euq maqtsaq-aer, yawqha nuikhanr gharduq shar-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mawf-eu jeq Miqyaer-anr shar-eu khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-aer, yawqha-euq nuikhanr nuilov geufmawf-eu jeq taef-aer noeqtsov taq-awr shar nar maqya. Aqdui nuikhanr khargeuf mawf-eu lof-aer kharshar kharya ya nya lawnmr-aq, shaq-eu ghaq laer tiqghaq-iq maqjawr-ar. Teumirnae, geur-eu jeq maqngeur nar, maqgeur gar keuvni shar nar maqya-a. Miqyaer nuima maqtsaq-eu mirnae maqya. Nyiq jeq tiqjeq, iqbax anrluf-eu mirnae mae. Aerkhawf, aqdui iqbax anr-eu yawqha-euq iqbax yawqha Miqyaer-anr aerdov nar, Miqyaer-aq, sarjax yif-awr tsaq-eu dawr-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 59 yawnyir 2, yawhuiq 59 yawnyir 2 lafkhoer-eu, nawmaf kur ngae, aqyawf maqgaq-eu-aq, nawmaf-euq iqbax baqdanae mae. Nawmaf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laejae ngae, aqyawf naeq-aer yanrdov kaq-ir-eu-aq, nawmaf iqbax baqdanae mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 66 yawnyir 18, yawhuiq 66 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Ngar ngaq-euq nuima lafkhoer yawlaeq yawca jeq bijav nar, Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq naeqlaf-a. Smr jeq tiqjeq, maqjan-eu mirnae mae. Nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq na, yasiq tsawrganr teq luf nar, Miqyaer-anr shar-eu tsaq mae. Miqyaer aqyawf-anr bifnaeq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq-anr maqdaeq ni bif-eu mae. Ghawqmyani bif-eu mae. Aerkhawf, nawmaf shar ngae, jan-eu nuima anr-awr shar-awq. Nuima povpov lavlav-aer tiqpawf-iq taq ghae. Aqjeq mirnae aernar, nuima povpov lavlav-aer ghae-eu tsawrhaq, iqmalavshav-anr jaqlaer baw-awr irluv jae gar dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-anr nae tiqjeq nav ya taef-a laer taqnoeq. Aqyawf nuinoeq nyiq noeq anr-awr, kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer tiqjeq-anr-iq maqyaf-a. Oeq jeq tiqjeq, miqsawr yoyaf maqtsaq maqjoe ler-eu mirnae mae. Khoerlof-aer durni, khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqyaq-anr ghovshaw-awr daeftaf jawrtaf-awq. Aqyawf nawr navmaqtser yawnanq nanqdzaeq khawf, nawqnaeq-aer tiqkawv lof-aer daefzir guiqlanq yawdzanr jeqbir ya-euq mirnae, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf guiqlanq shar gar lavcoeq-eu jeq maqjav-a. Ngaq jeq tiqjeq aqcawq-anr iqbax maqpyaeq naeq-eu mirnae mae. Nawmaf yawf-awr guiqlanq sharluf ngae, tiqghaq nav-anr iqbax taqluf gar nawmaf noeqdov lar nar, aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Nawmaf iqbax pyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq mrlaeq-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer dawq-anr maqnar hageuf-eu mirnae mae. Yawqha-euq naqbawr yanrdawq khofdawq-anr maqnar hageuf ni, yawqpaw yawq ciqpyawr-eu tsawrhaq, aqyawf-euq guiqlanq shardawq khawf, nuidav davlar paq-aer ghae-eu mae. Dawrcoeni daef-eu tsawrhaq-anr garma yawdoer kanr-anr canbanq ghaeni sheuqbanq-eu tsawrhaq-aq, yawqha nae duq-eu duqkhanq-anr yawqha yaga anr ghae taef-a. Aerkhawf, dawrcoeni daef-eu tsawrhaq-aq, muiq-eu jeqbir of taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq sharmaeq naeq-eu guiqlanq shardawq tiq tiqjeq-aq, dawqcawq puq-eu jeq mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 9 hawr-eu 13, yawhuiq 6 yawnyir 9 hawr-eu 13 lafkhoer haw, nawmaf guiqlanq shar ngae, heulof-aer shar-awq. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or laer aer-awq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw law laer aer-eu heudawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq mae. Smr jeq tiqjeq, nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle law. Mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le-awq laer aer-eu dawq heudawq-aq, Miqyaer bi uvlanr-eu jeq pyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq, iqnan mawf-eu jaq-eu dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf laer aer-eu heudawq-aq, mawf-eu loq-eu jeq shar-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf-awq laer aer-eu dawq heudawq-aq, iqbax sharpyaeq-eu jeq pyeuf mae. Kof jeq tiqjeq, iqbax murjur jur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi ir laf. Yawcawv ghaq-anr nae ngamaf-anr bijeur ir laf laer aer-eu dawq heudawq-aq, Miqyaer nae bi khawf pir-eu jeq pyeuf mae. Siqjeq tiqjeq, uvlanr-eu jeq baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mqmaq maqbyav yarzir nawq-euq mae laer aer-eu dawq heudawq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq mae. Yaef jeq tiqjeq, dawqshaq shaq-eu dawq-aq, Aqmeq laer ya aer-eu mae. Aerkhawf, heudawq-euq maeqhu Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma laer hawr-eu, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov shar-eu ma laer khawf aernya mae. Aqdui guiqlanq shar ngae, nuima aqjox-aer taq-awr yashar-eu ta. Tiq tiqjeq-aq, nuinanq nuiyuv ya'anr mae. 2 Lafsaqbaq yawhuiq 7 yawnyir 14, yawhuiq 7 yawnyir 14 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawfmaf ngaq-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfmaf nae mr-euq yawcawv jeq-anr noeqpov-awr byaerdzae nar, aqyawfmaf-euq shardawq-anr mq khoertav ngar narhaq-awr, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lafkhoer, aqyawfmaf-euq mirkhanq parbi baw parbi yale ma. Uqduq tanqnymr nymrma heu-anr ngar maqcaevler ni haw-awr, heugar shar-eu shardawq yagaq ni aqmyanluf naqbawr ciqmr taq ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima keuv-awr yashar mae. Yeqlaqmir yawhuiq 29 yawnyir 13, yawhuiq 29 yawnyir 13 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawmaf ngaq-anr pov-awr povmawr taef-a. Nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf ngaq-anr pov taef-a. Smr jeq tiqjeq, nuijan anr-awr yashar mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 6, yawhuiq 11 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq maqanr nar, tiqjeq ghae-awr nae-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya-a. Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq, Miqyaer aqdui jawr mae laer jan-awr, aqyawf-anr sharpov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer yajan mae. Oeq jeq tiqjeq, tsaq-eu dawr-eu nuima ya'anr mae. Tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, huiq-eu baoq anr-eu mirnae, Miqyaer narhaq-awr ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-eu mae. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq-eu jeq keuvle ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer nawr anaeq yawr. Yeqsur-anr maqsiq-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Nawq-euq Miqyaer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juqjuq taq par jawr de. Laeqhmq-anr ir yawq, Miqyaer garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-anr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juqjuq taq par jawr de. Laeqhmq-anr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-anr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juqjuq taq par jawr de. Nawr gaq nar, juqjuq taq par jawr de. Nawr gaq nar, juqjuq taq par jawr de. uqtaf, aqyawf yawmuiq-aer bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngaq uqmawr-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngaq diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar uqghanq zaqdeuq-anr ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngaq diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr ngar uqghanq zaqdeuq-anr ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.